Атын сонуннарга төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолор дьиэ кэргэттэрин булаллар. Тулаайах оҕо ахсаанын аччатар инниттэн дойдуга оҕолору дьиэ кэргэҥҥэ ииттэрии сокуона үлэлиир. Сунтаар Тойбохойугар бу уларыйыылар киириэхтэриттэн дьон санаата кэҥээн оҕону иитэ ылыы ахсаана элбээбит. Салгыы Сунтаардааҕы корреспондеммыт Ньургуяна Григорьева кэпсиир. Сунтаарга тулаайах уонна төрөппүттэрин көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору харайа сылдьар дьиэ кэргэн сылтан сыл элбээн иһэр. Тойбохойго маннык дьиэ кэргэҥҥэ анаан тэриллибит форумҥа төгүрүк остуол тула төрөппүттэр уонна улуус салалтата бэйэлэрин санааларын атастастылар уонна оҕону иитиигэ баар кыһалҕалары кэпсэттилэр. Республика Россияда правительстволарын өттүлэриттэн улахан өйөбүл баар тулаайах оҕолорго. Онон буоллаҕына бу оҕону иитэ ылар дьиэ кэргэн элбэх льготанан туһаныахтаах, кини сир ылыахтаах, кини элбэх оҕолоох ахсааннарыгар киириэхтээх. Форум иккис аҥарыгар төрөппүттэр уонна оҕолор күрэхтэригэр биэс дьиэ кэргэн көхтөөхтүк кытынна. Бэйэни билиһиннэрии, дьоҕуру көрдөрүү курдук түһүмэхтэргэ төрөппүттэр ийэни-аҕаны солбуйан, оҕолору күүскэ таптыыллара, кинилэргэ истиҥник сыһыаннаһаллара арылхайдык көһүннэ. Биһиэхэ илиибит атахпыт буолар диэххэ сөптөөх. Байдам хайдарын туһугар кини дьоллоох олоҕу олорорун туһугар, конечно, хобу барда барар. Мамам ынырык үчүгэйдик астыыр, минньигэстик астыыр. Аны сиирбин сөбүлүүбүн, элбэх аһылыгы астыыр. Мамам Күүскэ таптыыбын. Кыайыылааҕынан Тойбохой нэһилиэгин олохтоохторо Грязнухиннар буоллулар. Кинилэр түөрт төрөппүт оҕолорун сэргэ түөрт оҕону иитэн олох киэҥ аартыгар атаарбыттара. Оттон билигин эбии өссө түөрт оҕону иитэллэр. Хайаны отоннуубут, үчүгэй буолаҕыма күөллээхпит, онно балыктыыбыт, күһүн уолаттарбын кытта кустааччым, бу билигин биир уолбун кытта эмиэ бу күһүн эмиэ кустаатыбыт. Индиана уолаттары оҕону иитэргэ айылҕа уһуйан, например, Иитэргэ биһиэхэ халар буола быһыытынан айылҕаҕа киһи чугас соҕус буолуохтаах. Дьиэ кэргэн оҕо сылаас биһигэ Ньургуйаана Григорьева, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа.